Sini sini mengkaisasi Tripurahani Tripuri. Sini sini mengkaisasi Tripurahani Tripuri. Esti hiseng no taring di Belai multiply jaknai sa. O sal no sung rombui manarek nai. Kini by 47 jaratui kok borok salno palai tongo 47 tomo abo kok borok no 1979 সননো কক borok no সরকারি ভাবে স্বীকৃতি রেখা ডিক্লেয়ার খালাই রেখা অরো বাক্সা বাক্সা সাও কক borok no 2 নাম্বার নেই অরব 2 নাম্বার 1 নাম্বার নি কোন প্রশ্ন ইয়া সরকারি ভাবে স্বীকৃতি মানজাক চিনি অকক borok আও কক borok belai khai kok borok chini kok borok sing dam dina no nijina niji hamjakna ni nangu kok borok kha or kubni bosongni kok bai chini kok belai khe feru abu bangla bhasha hindi english hindi kok borok hintung chini o kok borok belai khe baina bakini gina chini o kok borok bahai ke baina bakini gina male chini je kok borok bango kia ba bangla was kai saimania niri tabu kramni rucam mung musuk mung chini culture chini traditional obrok no jung romui manarek nai je borok ni basa korui je borok ni takmung lokmung kanmung chamung korui o borok ni hak korui chini kanmung chungmung takmung lokmung agini riti niti kaya maya mukmu tongo chini kok hai kok mung tongo resab mung tongo musamung tongo chini habo tongo o hawo 186 জন রাজা রাজত্ব চাই থাকা ও রাজানি বংশধরনি পইলানি সিমিনো চিনি tongo biaba जों romui manarek nai tabu जों koktang koklop resamung gorogrok resab lemani abobo जों romui manarek nai जों kaisa tamine nabo koklop